Danmarkimi angerlarsimaffiup avataanut inissiisarnermi nalilersueriaatsini tarnip pissusiinik nalilersueriaaseq nunatsinni atorneqanngimmat tatiginagu Mads Pedersenip oqaatigaa. Uagut nunatsinni psykologisk testi atugarinngilagut. Taamaammat aamma Danmarkimi atugaanissaa tapersersunngilarput. Allanittaaq nutaarsiassiissalluta Qanorooq sisamanngornermi aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Danmarkimi angerlarsimaffiup avataanut inissiisarnermi nalilersueriaatsit nunatsinni Danmarkimilu oqallisaangaatsiartut pillugit Naalakkersuisoq ornillugu oqaloqatigaarput. Tarnip pissusiinik nalilersueriaaseq nunatsinni atorneqanngimmat tatiginagu Mads Pedersenip oqaatigaa. Uagut nunatsinni psykologisk testi atugarinngilagut. Taamaammat aamma Danmarkimi atugaanissaa tapersersunngilarput. Angajoqqaat oqaloqatiginerani, meeraq oqaloqatiginerani, ilaqutariit avatangiisaat oqaloqatiginerani, angerlarsimaffiullu misissornerani ajortoqarsimanngippat, taava tassa taamaallit, taava arsaarinninnissamut tunngavissanik annerusumik ujartuisoqartariaqanngilaq. Taassuminnga oqariartornersi ersarinnerusimasinnaanngilaq? Ersarinnerusimasinnaagaluarpoq aamma kisianni Socialministeriet allaffigivara uagut psykologisk testi tapersernagu. Massakkut aamma oqaatigisinnaavara psykologisk testi kulturimik tulluarsakkatut kusassarlugu atussagaanni arsaarinninnissamut tunngavissaq periarfissaq amerlaneruunnassapput. Psykologisk testi peerneratigut arsaarinninnermut tunngavissat ikinnerulersippagut. Uanga psykologisk testi tatiginngilara. IQ-testeraanni IQ-a appasippat arsaarlugu. Uffa angajoqqaaq meeqqaminik asannissinnaallunilu isumassuisinnaalluni perorsaasinnaasaq. IQ-a appasimmat peerlugu. Imaluunniit tarnimiut nappaateqarmat. Uffa tarnimiut nappaatinik immaqa inooqatigisinnaallugu perorsaalluarsinnaasaq arsaarlugu, uanga taanna tapersinngilarput. Suliniaqatigiiffiit arlallit uunga tunngasunut ilisimasallit, Naleqqamiillu Aki-Matilda Høegh-Damiit isornartorsiorpaatsit tassa nalilersueriaatsinik kulturitsinnut tulluartunik pilersitsiniannginnerit pillugu tamanna qanoq ilinnut eqqarsalersippisi? Ersarissaqqiinnassavara psykologisk testi taanna pineqarpoq. Sinneri, nalilersueriaatsit sinneri, kalaallit kulturianik ilisimasalimmik ikiorteqarlutik suliarineqartartussaapput. Taamaammat ernumanngilanga. Paasisinnaassagaluarpara tamaaviat kulturitsinnut ilisimasalimmik sulisoqaqqunagit allaat pigaluarutsigit. Naa, taamaattoqanngilaq, taperserpagut kulturitsinnut ilisimasalimmik ikiorneqassasut. Psykologisk testi taannaajuna peertikkusukkipput. Kulturimut tulluussakkat nalilersueriaatsit taakku maanna unitsinneqarallartut qallunaat isumaginninnermut ministeriat juuni naalersoq allagaqarpoq. Martha Abelsen isumaginninnermut, suliffeqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisoqarfimmi isumaqatigiiffiusumik pisortatut atorfimminit soraarpoq. Tamanna Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisoqarfiani pisortap Hans Peder Baalaak Christensenip uppernarsarpaa. Martha Abelsen atorfimmit pisortatigoortumik maajip 31-ani soraarpoq. Sulinermi isumaqatigiissut naapertorlugu soraarnissaa immikkut aningaasatigut atugassaqartitsiviunngitsumik isumaqatigiissuteqarfiusumillu isumaqatigiissutigineqarpoq, Hans Peder Baalaak Christensen oqarpoq. Naalakkersuisoqarfimmi pisortatut atorfik maanna inuttassarsiuunneqarpoq. Greenland Tourism Award 2025-mik, tassa takornariartitsisartumik nersugassaqqissumik innersuussisoqarsinnaanngortoq Visit Greenland allappoq. Immikkut takutitsilluartumik suleqatit, suleqatigisartakkat imaluunniit takornariartitsisartoq alla akisussaaffimmik tigusisartoq aqqutissiuussisoq tikeraanullu aamma najukkami inuiaqatigiinnullu allanngueqataarusuttumik piukkussisut kingusinnerpaamik aggustip 15-iani innersuusseriissapput. Nersornaaserneqartussarlu septemberip 29-ani tamanut saqqummiunneqassaaq. Nunatta karsia 2024-mi 250 millioner koruuninik amigartooruteqartoq ukioq manna 347 millioner koruuninik amigartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Aningaasanik atuivallaartutut siunissamullu piffissaagallartillugu qulakkeerisimanngitsutut naalakkersuisooqatigiissimasut isornartorsiorneqarput. Naalagaaffiup aningaaserivissuata 2025-mut aningaasanut inatsit aningaasaqarnikkut pissutsinik periarfissaasunit amerlavallaanik atuivallaarnerarlugu isornartorsiorpaa. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata Torben M. Andersenip politikerit killissamik qaangiillutik aningaasanik atuisimanerarlugit aamma isornartorsiuivoq. Sipaarniartoqarsimasussaagaluartoq taanna isumaqarpoq. Piffissat ajunnginneranni aningaasanik illuartitsineq isumatusaarneruvoq. Taamaalilluni aningaasatigut ajornartorsiorfiunani aningaasaqarneq ajorsivallaassanani. Taamaaliortoqanngilarli kingunerluutaallu maanna ersaripput. Naalakkersuisut Nuna Greenimut 400 millioner koruuninik Greenland Airportsimullu 100 millioner koruuninik siorna aningaasaliinerisa kingunerisaanik nunatta karsiata amigartooruteqarneranut pissutaasut Naalakkersuisut nassuiaatigereerpaat. Aaqqissuusseqqinnernut ajornartorsiutinut aaqqiissutaasussat ingerlariaqqippallaarsimannginneri ersarissiartortoq takuneqarsinnaavoq. Taamaammat unammillernartut aaqqiiviginiarlugit pimoorussanik aaqqissuusseqqinnernik arlalinnik politikerit atulertitsinissaat aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit ukiuni arlalinni noqqaassuteqarfigaat. Aqaguluunniit annertuunik aaqqissuusseqqittoqaraluarpat aqaguagu sunniuteqarnavianngilaq. Piffissaq sivisooq qaangiuppat aatsaat sunniuteqarlunilu ukiut arlallit ingerlaneranni malunniuteqalissaaq. Ajornartuuittutut oqaatigineqarsinnaanngilaq, taamaammat annertuuliutigisassaanngilaq, kisianni politikkikkut unammilligassaqarpoq. Og på lidt længere sigt, i det omfang man lykkes med nogle ting på uddannelse. Naalakkersuisuusimasut isornartorsiorneqarneranni aningaasaqarnermut akileraarutinullu naalakkersuisuusoq Siumumeersoq Erik Jensen KNR-ip attaveqarfigaa. Aningaasaatilik ukiukitsunillu kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorsimasoq maannalu peerutereersoq Jeffrey Epstein USA-p præsidentiata Donald Trumpip Are you still talking about Jeffrey Epstein? ilagisarsimaneranik oqalunneq eqqortuunanilu fake newsiusoq præsidentip illorsuata nalunaarutigaa. This guy's been talked about for years. Demokraatit aamma liberalit nutaarsiassatigut eqqunngitsumik aasiit kingumut oqalulerput Steven Cheung præsidentit illorsuanni oqaaseqartartoq allakkatigut taama nalunaaruteqartoq nutaarsiassaqartitsivik Reuters allappoq. Jeffrey Epsteinip arlaatigut isertortumik paasiniaasartunut attuumassuteqarnera mattussinnaaneraa Amerikami isertortumik paasiniaasartut pisortaat tusagassiortumit ippassaq aperineqarpoq. I haven't seen any evidence, Uppernarsaatinik arlaatigulluunniit paasissutissanik tassunga ersersitsisumik takusaqanngilanga. Tamatumunnga allannguisinnaasumik tigusaqaruma præsidentip oqaatigisaanut ersarissumik nipituumillu tapersiivunga. Uppernarsaatit tutsuiginartut saqqummerpata Amerikami innuttaasunut saqqummiunneqarnissaat taassuma kissaatigaa. Epsteinip 50-iliineranut atatillugu Trumpip allakkatigut 2003-mi ima ilaatigut pilluaqqusisimavoq. Inuinni pilluarit ullullu tamaasa isertunngeqarfiulluarilik. Wall Street Journalip sapaatip akunnerata siuliani allaaserisaa Trumpip kamannaraa. Trump taama pilluaqqussummik nassiussisimannginnerarluni ilanngutassiarlu ilumuunnginnerarlugu oqarpoq. Tusagassiortunillu marlunnik nutaarsiassaqartitsivimmilu piginnittumut eqqartuussivimut suliassanngortitsilluni. Timmisartoq 43-nik ilaasoqartoq arfinilinnillu inuttaqartoq Ruslandip kangianut sisamanngornikkut nakkartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. В нескольких километрах от аэропорта. Timmisartoq AN-24 ilaasortaat Tøndap mittarfianit kilometerialunnik ungasitsigigaa raadarimit ersikkunnaarpoq. Maannakkumut ilaasut 48-upput. Timmisartup ilamernga qaqqami angujuminaatsimiittoq qulimiguullip alapernaajartorneranit naluneqarpoq. Ajunaarfimmik misissuinerit siulliit aallaavigalugit ilaasut tamarmik ajunaarsimasut Ruslandimi nutaarsiassaqartitsivik Interfax nalunaarpoq. Amerikamiu erinarsortartoq erinarsuusiortoq isiginnaartitsisartorlu Taylor Swift 2023-mi tusarnaartitsinermini atisarisimasai assigiinngitsut 13-it atorsimasai inuusaliani ukunani atorneqartut Tuluit Nunaanni katersugaasivimmi Madame Tussaudsimi ippassaq pingasunngornermi saqqummersinneqarput. Madame Tussauds 1835-mi pilersinneqarpoq, taamani inuit tusaamasat immikkuullarissumillu iliuuseqarsimasut assileqqissaarlugit voksimik inuusaliarineqarput. Tamakkuupput sisamanngornermi saqqummiukkusutagut, aqagu taamaalinerani TV-kkut nutaarsiasseeqqissaagut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.